Asok mechangsa khumbubarhai khorang khana khlai monai bwsahai yapri semani musui rangchakhai nayui naipaya sawi saipaya nayui naipaya thoksa naruai hai nini naithok goronle mutai bwsahai Tuisa tuikhereng tui boyui maising siari nobar sichayui nunglaya nunglayo malayo nung baidadayui Khapang hui hui ungui kobon phayo ani khachuksa tini horong nungmani ani rangchakni toksa Haya chatigang halele chibuk muirebe muksele maya gonangma bubuyui tangui chani dui nungsele Sungui lungni dui nungsele Bari noksusu mui manai bubui nono ang kokthaisa sanai sula hingjago ruahai nono kok khoksa sajakphok khukbai kok layui thanglangphok Khatakhoidi bubui nung kukma kiyungma manlang khlai nono rufainai ang rungui Koya ang dada lekhioi